렘넌트들은 꼭 기억해야 됩니다. Los remanentes deben de recordar esto sin falta. 묵상운동의 주역입니다. Son los protagonistas del movimiento de la meditación en la 이 palabra de 말을 Dios. 못 알아들으면 명상운동하는 단체에게 다 뺏깁니다. Y si no entienden esto, van a arrebatarles todo las organizaciones que están haciendo movimientos de meditación trascendental. 묵상운동 여러분이 24 평안을 누릴 수 있으면 됩니다. Entonces, lo que tienen que hacer es poder disfrutar en paz de la oración 24 horas en este movimiento de la 힘들다는 meditación. 거는 내게 안 맞았기 때문에 그런 거죠. Y que sea difícil quiere decir que esto no cuadra conmigo. 이게 맞아지면 여러분들이 이제 제대로 힘을 갖게 되는 겁니다. Y cuando esto cuadre con ustedes, podrán tener el verdadero poder. 그러면 성경의 제일 큰 응답의 약속인 하나님의 나라라는 응답이 오게 됩니다. Y así podrán venir las respuestas del reino de Dios, como dice la Biblia. 그러면 여러분 아무도 말릴 수 없는 작품이 나옵니다. Entonces, así podrán haber obras maestras que nadie puede parar. 이 영원입니다. Eso es la eternidad. 여기에서 오는 렘넌트 오는 응답이 하나 있어요. Hay una respuesta que viene aquí para los remanentes. 전무후무입니다. Ni antes ni después. 이 전무후무의 그 뜻은 뭡니까? ¿Qué quiere decir el significado de ni antes ni después? 이 글자로 말할 것 같으면 전에도 없었고 앞으로도 없다 이런 글자죠. Se refiere a que nunca antes estuvo esto y nunca después tampoco lo estará. 이 말 뜻은 앞으로는 응답 받지 마라 그 뜻은 아니잖아요. Pero esto no quiere decir que en adelante no reciban ya más respuestas. 전에 없었던 응답을 주겠다는 거죠. Quiere decir que les dará respuestas que nunca antes existieron. 그래서 저는 요거를 영어로 이렇게 표현했어요. Entonces yo lo transmito en esta otra palabra. 전에 없었던 거예요. No tenía precedentes. 이게 조금 더 이 단어를 살리는데 후무라는 데 의미를 둔 게 아닙니다. 하나님 그렇잖아요. Entonces, esta palabra no solamente quiere decir que después no va a haber nada más, el significado que Dios 물론 여러분 quiere. 같은 인물은 전에도 없고 앞으로도 없죠. Por supuesto que las personas como ustedes no existieron antes y tampoco existirán después. 어째서 렘넌트가 이 축복을 받으면 무슨 기도를 해야 됩니까? Ahora, ¿cómo tienen que disfrutar esta respuesta los remanentes y cómo tienen que orar? 내 안에 기도로 성삼위 하나님의 망대가 딱 Entonces, dentro de mí tenemos que orar para que la torre del Dios Trino se establezca en nosotros. 어디에 말입니까? ¿Dónde? 내 생명 안에 Para que dentro de mi vida venga esto. 나의 영혼 속에 Dentro de mi espíritu 나의 삶 속에 y dentro de mi vida. 이 성삼위는 역사를 나니까 Porque las obras del Dios Trino se levantan ahí. No tiene más remedio que venir respuestas aquí. 자, 내 안에 Dentro de mí. 보좌의 망대가 서옵니다. Para que se levanten las bendiciones del trono celestial. 자, 이게 서니까 이제는 어떤 게 나옵니까? Y como esto aparece, ¿qué es lo que aparece ahí? 드디어 시공간 초월이라는 답이 나오는 거죠. Finalmente aparecen las respuestas que trascienden el tiempo y el espacio. 여기에 플랫폼이 만들어지고 파수망대 만들어지고 안테나가 서는 겁니다. Eso es donde se levanta la plataforma, la torre de guardia y la antena. 그래야만 2, 3, 7이 가능한 겁니다. Porque solamente de esta manera serán posibles salvar las 2, 3, 7 naciones. Si no, es imposible hacerlo. 기도로 가능한 겁니다. Es posible mediante la oración. 이것도 악성을 말해요. Se refiere a esto. 또 이제 뭡니까? ¿Y qué más? 여러분 안에 완전히 하나님이 만드신 이정표가 딱 새겨지는 거죠. Podemos ver las señales que Dios da. 전부 오만 응답을 빼들 수밖에 없죠. Y no tiene más remedio que venir las respuestas que nunca antes ni después hubieron. 이정표도 어렵잖아요. No es difícil esto. 여러분에게 문제 왔을 때 갈보리산 언약을 잡으라. Cuando vengan los problemas, tomen el pacto del monte del Calvario. 여러분이 시작할 때
감람산 미션을 붙잡아라. Y lo que tienen que hacer es tomar el pacto del Monte de los Olivos. 여러분이 출발하기 전에 마가다락방의 능력을 체험해라. Antes de que empiecen, tienen que tomar el pacto del aposento alto de Dios. 여러분에게 어려움 오면 안디옥의 사명을 회복해라. Y tienen que restaurar el pacto de la iglesia de Antioquía cuando vengan dificultades. 바울 팀이 첫 번째 선교지 가서 뭐 했습니까? El equipo de Pablo, ¿qué es lo primero que hizo al ir al campo de las misiones? Hagan 두 esto. 번째 선교지에서 뭐 했습니까? ¿Qué hicieron en el segundo lugar de las misiones? Es lo que deben de 두 hacer. 번째 선교 해본 거는 마게도냐라고. El segundo campo donde fueron fue Macedonia. 세 번째 선교지 해본 게 뭡니까? Y el tercer campo de misiones, Roma'입니다. ¿cuál fue? Es Roma. 로마는 꼭 한 군데 영적으로만 정해진 게 아니에요. 여러분에게는 언제든 로마에서 그걸 정복해요. Roma no es solamente un lugar determinado, sino hay un lugar que es esa Roma especialmente para ustedes. Tienen que ver ese lugar. 이러면은 이제 나와 교회, 업에 전무후무 응답이 옵니다. Y en ese momento, en mi vida, en la iglesia y en el campo vienen respuestas sin precedentes. 그 렘넌트들은 꼭 기억해야 됩니다. Deben de recordar esto los remanentes. 렘넌트 7명은 전무후무를 어떻게 응답받았지요? Entonces, ¿cómo recibieron esas respuestas sin precedentes los remanentes? 중요한 게 있습니다. Hay algo 렘넌트 importante. 기도를 하다 보니까 미리 이게 보여요. Los remanentes haciendo esto van a ver esto por adelantado. 모르는 사람들은 기도만 하면 됩니까? 그걸 몰라서 하는 소리예요. 기도하면 이게 미리 보입니다. Los que no oran dicen, tenemos que orar solamente. Eso es porque no conocen la oración. Pero si lo hacemos, vamos a ver las respuestas por adelantado. 중요한 게 나왔잖아요. Y aparecerá algo importante ahí también. 전무후무란 뭡니까? ¿Qué quiere decir lo que nunca antes ni después tuvo lugar? Lo que no tiene 앞에 precedentes. 세대가 보지 못한 걸 보게 됩니다. Quiere decir que podemos ver lo que la generación anterior a nosotros no pudo ver. 더 중요한 건 렘넌트가 뭐가 나누고 하니까 현재 지도자가 못 본 걸 보게 돼요. Quiere decir que vieron incluso lo que los dirigentes de esa época no vieron en esa época. 미래 세대죠. Es la época por 승리할 수밖에 adelantado. 없어요. Quiere decir que no tienen más remedio 요셉은 que salvarlo. 항상 기도로 누리면서 일하고 있었는데 형들이 못 본 걸 봤어요. Podemos ver que siempre José estaba trabajando y vio lo que otros no vieron. 바로 왕이 못 본 걸 봤어요. Vio lo que ni siquiera Faraón era capaz de ver. 똑같습니다. Se acaba, es todo. 이스라엘의 지도자가 못 본 걸 다니엘은 봤어요. Daniel vio lo que los líderes de aquella época no fueron capaces de ver. 바벨론 왕이 못 본 걸 다니엘은 봤어요. Daniel vio lo que el rey de Babilonia no vio. Es así. 이게 전무후무예요. Eso es lo que no tiene precedentes. 렘 7명 받은. Es lo que los 7 remanentes recibieron. 히브리서 11장은 믿음의 살아온 영웅들만 쫙 기록했는데 38절에 뭐라고 돼 있어요? En Hebreos capítulo 11 está reflejando los héroes de la fe. ¿Pero qué dice en el versículo 38? 세상이 감당치 못할 사람들이라고 했는데 이 사람들은 어떤 전무후무는 응답받았어요? Está diciendo que son personas las cuales el mundo no era digno de ellos. ¿Pero qué respuestas sin precedentes recibieron ellos? 시대 종말을 본 거예요. Vieron el fin de la época. 여러분 개인 종말이 있고요. 시대 종말이 시대 방향. Hay 지금 un fin 어떤 시대입니까? de la época y un 사람이 fin 바뀌어갑니다. personal. ¿Qué 볼 줄 알아요. fin estamos viendo ahora? ¿Qué época estamos? Está cambiando la época de los negocios. Hay que saber ver eso. 시대 재앙을 본 겁니다. Vieron los desastres de la época. 그러니 이걸 보았으니까 막을 수밖에 없죠. Entonces la gente no tiene más remedio que fracasar y perecer 이 por eso. 사람들은 그냥 사람이 아니고 이 시대를 살리는 그냥 불만 밝혔을 뿐인데 파수꾼의 허락이. Ellos no eran cualquier tipo de personas, solamente estaban en ese lugar, pero sin embargo eran guardas. 예, 아주 중요한 렘넌트들이 알아야 될 아주 중요한 사도행전 17장 1절, 18장 4절, 19장 8절이 아주 중요합니다. Es Hechos 17.1, 18.4, 19.8, de manera muy importante que los remanentes deben de conocer. 다른 거는 필요 없단 말이 아니고 지금 재앙과 흑암 속에서 건질 수 있는 거는 그리스도라는 단어를 알려주는 겁니다. No quiere decir que otras cosas no sean necesarias, pero tenemos que enseñar, demostrar la importancia de la palabra de Cristo. 당위성. Es la 다른 종교는 obviedad 틀렸고 de Cristo. 기독교는 맞다 이 말 아닙니다. No decimos que otras religiones sean incorrectas y el cristianismo es la única correcta. 스님 한 분이 주지가 그만두고 우리 교회 왔는데 그분 보고 얘기했어요. Un monje activo dejó de ser monje y vino a nuestra iglesia y decía él esto. 불교가 나쁜 건 아닙니다.
El budismo no es algo malo. 제가 알기로는 교리 가운데 가장 좋은 교리가 불교 교리예요. Y por lo que yo le dije, pues pienso que la doctrina mejor es prácticamente la de los budistas. 그런데 그리스도는 아니다 그랬어요. Pero sin embargo no es Cristo. 네피림 교리다. 가장 나쁜 Es 결과. la doctrina, como de Filim habla, es la peor doctrina que tienen. 당신에게 그리스도 필요해요. Entonces, a usted le hace falta Cristo. 그리스도가 누구냐가 중요한 거다. Por eso lo importante es quién es Cristo. 당위성. Es la obviedad. 당당하게 얘기해도 되고 누려도 됩니다. 다른 사람들 그 거짓말하는 겁니다. Lo pueden decir con firmeza y disfrutarlo, porque otras personas están mintiendo. 그래서 18장 4절은 왜 안식일마다 갔겠어요? Por eso, en Hechos 18:4, ¿por qué iría cada día de reposo? 여러분들은 예배와 기도가 뭔가를 알아야 돼요. Deben de saber lo que es la oración y el culto. 예배와 기도에 대한 영적이면서도 과학적인 거 발견해야 돼요. Entonces, deben de descubrir de manera científica y espiritual lo que es el culto y la 응답이 oración. 뭐냐? ¿Qué son las respuestas? 19장 8절에 하나님의 나라에 대해서 담대히 설명했다 그랬어요. Hechos 19:8 dice que con firmeza explicó lo que son las obras del reino de Dios. 응답이 뭔가 알아야 돼요. Deben de saber lo que son las respuestas. 자, 우리 렘넌트들은 기도의 리듬을 학업스키를 병행시켜야 돼요. Entonces, los remanentes tienen que tener un ritmo del estudio correctamente. Y un ritmo en la oración. 기도의 리듬 있습니다. 이걸 타면서요. Tienen que tener un ritmo en la oración. 병행시키는 겁니다. Entonces, con ese ritmo en la oración, tienen que tener un ritmo en los estudios también. 잘한다 못한다는 그 다음 얘기예요. 병행시키는 겁니다. Que lo hagan bien o mal, esto y lo otro es esa parte, pero 이게 tienen que hacer esto 맞아야 성공의 correctamente. 길로 가는 겁니다. Deben de cuadrar esto correctamente para que vayan hacia el camino del éxito. 다윗이 돌 던진 거와 다윗의 기도가 병행인 겁니다. Entonces, vemos como la oración de David y lanzar piedras cuadró lo uno con lo otro. 그때 당시에 ¿Por qué? 양 지키게 돌 던져 누구나 다 던졌어요. Porque en aquel momento, pues, todos lanzaban las piedras con la onda para guardar a sus 이 ovejas. 다윗은 이 두 개가 맞은 겁니다. Y vemos que David cuadró con estas dos cosas. 그러면 이 응답이 올 수밖에 없어. Entonces, vemos que no tiene más remedio que venir estas respuestas sin precedentes. Respuestas que no tienen precedentes. 멤버들, 특히 우리 지금 중요한 이 일마된 카이스트 멤버들 기억해야 돼요. Nuestros remanentes, especialmente los remanentes que están en la Universidad de KAIST, deben de recordar esto, no sean engañados. 속지 말고 진짜 기도와 복음 능력의 비밀을 갖고 있어요. No sean engañados, tienen que tener el verdadero secreto del Evangelio. 그러면 여러분은 세계복음화 당연히 되게 돼 있습니다. Y así, obviamente, va a funcionar la evangelización en el mundo. 오늘 중요한 날이 되기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다. Les bendigo en el nombre de Jesucristo para que hoy sea un día muy importante. 기도하겠습니다. Oremos. 하나님께 감사드립니다. Dios, te damos las gracias. 세상 말, 사람 말에 속지 않도록 하나님의 말씀을 확인하게 하옵소서. Ayúdanos a confirmar tu palabra para no ser engañados con las palabras del mundo ni de las 이제 personas. 세계 살리는 응답의 문을 또 교회 살리는 현장을 누리게 해 주옵소서. Que podamos disfrutar de las respuestas que salvan el mundo y la iglesia. 나의 산업과 학업과 하나님 나라의 비밀이 병행되는 역사가 일어나게 하옵소서. Que podamos tener las obras para que nuestro oficio y estudio cuadre con 예수 lo que 그리스도 tú deseas 이름으로 para salvar el mundo. 기도하옵나이다. Oramos en el nombre de Jesucristo. Amén.